Ini bagus ini. Ya. Lauk ni. Ya, mau ambil satu tu. Mana satu? Yang pilih yang besar. Ya, pilih dulu. Ya, mau masak. Kalau begini mau pilih sumandak banyak betul, baru tidak membujang sampai tua. Saya naik dulu. Oh, coba naik. Yang mana satu ini kah? Ya, itu dia. Ayo, Kasil. Kita pilih yang besar. Inilah. Ya. Ai. Jangan kasih ambil yang kecil. Kalau ketanggoi macam mana? Biarlah. Ayo. Biarlah. Ayo. Biarlah. Ayo. Sikit lagi saya kena. Kau pegang betul-betul, bah. Sikit sudah kena. Ayo. Hop. Hop. Sudahlah itu. Nyaris sudah kau kena panggil tuan. Sudah. Baru biji ngam lah ini, kita ramai di rumah. Kalau dua biji, ngam. Ngam, ngam biji. Dua biji. 30 tahun saya dilahirkan. Inilah kali pertama saya naik. Gara-gara ini video. Tapi, kalau saya ini, puas sudah saya makan nangka bah. Yang hari Isnin nangka, yang hari dua nangka, yang hari tiga nangka. Kau ambil ini. Ngam lah bah ini, percuma bah ini ya. Kalau kau makan lain lauk tu, bukan percuma tu. Ini percuma. Nah, ini pun percuma. Yang ini sedap ini. Ya, sedap. Ini sedap ini. Jarang-jarang. Ini kau ambil, itu saya punya lah. Ya. Ini. Sedap ini. Sudah kah? Yang ini sedap ini. Ini besar ni. Macam mana kita mau ambil ni? Kau dah bawa sinso kah? Tiada sinso kau. Kalau tiada sinso. Saya ini perempuan, mana pandai pakai sinso. Kalau tiada sinso, ini. Tapi saya tidak tahu di mana dia raba ini. Ba kau seek dulu. Di mana dia raba ini? Mana dia raba? Kalau kau potong begini, di besar sebelah. Ini dia raba di sana. Oh. Ya, saya tengok dia begini, mesti di sana tu. Hah? Ya. Dia begini kan, melengkung di sini. Ya. Mesti dia raba di sini, tempat tu kamera. Oh, di situ kah? Ya. Oh, jadi yang penonton tu kena raba itu? Ya, kena raba tu penonton tu. Di sinilah? Ya. Siap. Kasih anu dulu. Tiada sinso, apa boleh buat? Potong sajalah. Saya cari dulu rebung, untuk kau. Kau pergi mana? Cari rebung? Ya. Matai. Halo, halo. Matai. Awak gat pula sebelah, halo. Ih, sini saya potong, sana pula yang sebelah raba. Jaga-jaga keberuntungan, lalu betul-betul. Sia, bagus kita ambil dia punya anu. Boleh buat ketupat itu. Oh iya kan? Ya. Baba. Nanti kita buat hari raya di rumah. Pakai ketupat. Jaga kau tu potong itu dia punya tubus, ah. Kita buat ketupat. Eh, potong. Baru saya terpikir mau buat ketupat, bah. Ya. Kau pandai buat ketupat kah? Tidak juga sepandai ini. Jangan kau pandai makan saja. Iya kah? Kau terpotong itu tubus dia. Kau rasa di mana dia punya umbut ni? Mau agak tu pakai hati tu. Iya kah? Somehow, kalau cinta orang tu, mau agak. Kung, kung, kulim bata salaman anak. Alamak. Sia terpotong ini tubus dia, oh. Ya kah? Ito ko, ada belah tubus dia, oi. Oh, mata na. Saya cuci ni mata saya dulu di air. Saya macam buta. Masalah aku mati man. Nah, itu dah. Aduh, kakiku, kakiku. Nak potong dulu tu, nah, tu. Ya, pusing begini. Kalau pakai senso ini, sekejap saja ini. Tapi saya tidak pandai meninso, bah. Orang bilang kalau pandai pakai senso itu lelaki sejati. Iya kah? Ya. Saya tengok pun kalau orang pakai senso, saya terpikat, bah. Iya kah? Ya. Patutlah sampai sekarang saya tidak kawin-kawin. Sebab tiada yang terpikat pula. Tapi kalau yang tidak pakai senso begini ni, lagi macam lelaki, oh. Oh, iya kah? Ya. Jadi, saya lagi hebat dari pakai senso lah ni? Ya. Iya. Kau macam menjaga hati saya saja tu. Bukan, betul-betul ini. Kalau orang yang pakai parang ini paling macho. Ya. Ya. Masuk ah. Ya. Sini dulu. Tunggu dulu, bah, baru. Coba kita kasih pusing dulu. Ya, saya makan dulu, bah. Sedikit. Belum lagi sampai di rumah, habis sudah ni di sini kebun. Ini apa sedapnya batang. Kalau bapak kita tahu kita potong ini kelapa ini, matilah kita. Baru dia tanam, kena potong sudah. Bukan dia marah juga tu, sudah kau bagi kereta. Nah, kasih habis potong pun dia tidak marah itu. Iya, pindah dulu. Nah, memang kasih pindah tu sana. Sini, bah. Di mana? Oh. Ai. Alah, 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 alah. Kau cuba dulu. Macam keras sudah kan? Sudah ngam, sudah ngam, sudah yang. Kalau mama kita ini tiada gigi ni, mahare ini dia masak lauk begini. Nah. Hana lah dia lah. Ayo, kelapa sawit pun banyak pula sini ni. Nanti kita kasih projek dia. Macam mana? Lulus kah cara kita ambil hari ini? Lulus bah. Lulus. Siapa bilang gagal? Kalah sudah. Nama sudah bawa tu. Marilah balik. Ai. Kau potong dulu bah. Keras ni. Berat ini. Ya apa ya? Nah, ini bau saya ini. Ini bau ni. Zaman Jepun punya bau. Mari. Ambil kelapa dulu sekejap. Bah, ambil. Oh, kita mesti ambil kelapa dulu. Ini saya sudah ambil tadi. Oh. Cuba tengok dulu, cek dulu ngam kah ini buat ketupat. Oh, ngam ini. Jadi macam mana cara kita angkat punya banyak ni kita punya pendapatan hari ni? Nangka. Habis. Ai! Nangka. Kau pikir pigi kebun macam mau pigi kedai kah? Ha? Oh. Kasi masuk sajalah itu kelapa. Ya. Saya sikut. Nanti kita kasih purus ya. Mana kau mau sikut banyak? Oh, tidak muat. Lah. Itu anu, kasi masuk sini tu. Cuba kau angkat ni, kau macam mana mau angkat lagi tu nah? Dua-dua saya boleh angkat. Kasi masuk tu. Ni. Mana dia punya tangkap tu? Tiada kah? Tu dalam. Nah, kau kasi tolong saya angkat di likod. Ya. Kau ingat tidak berat kah ini? Nangka dua biji. Cepat kau. Saya terlepas tadi. Ini lagi saya mau pegang. Ada. Punya banyak, kau angkat lah yang tu nah itu. Ya, saya angkat itu. Dua saya angkat, ini lagi. Nah. Ini tidak boleh lepas ini. Bah, jalan lah kau. Bah, cepatlah buka itu. Ya. Keberatan sudah saya ni. Mana sudah itu remote itu?